Tangsalo Montri Ratan Lal Nath ni yak romwi phiyogwi rijakha Kumarghat Pabiachhara Regulated Market ni doglam. Pandao Montri Ratan Lal Nath no karwibo manjakha amchaini MLA Bhogoban Das no khobwi haphangni kubun ojamarok. Pabiachhara Regulated Market পরিকাঠামো। Hukbar bedekni saktarmung bai Kumarghat ni Pabiachhara amchaio kwtal khe swnamjakmani Regulated Market Shed. Tangsalo Montri Ratan Lal Nath ni yak romwi phiyogwi rwjakha Kumarghat Pabiachhara Regulated Market ni doglam. Pandao Montri Ratan Lal Nath no karwibo manjakha amchaini MLA Bhogoban Das no khobwi haphangni kubun ojamarok. Pandao kok sanani thangwi hasteni hukbar montri Ratan Lal Nath sakha. মন্ত্রীর পক্ষ থেকে সম্মান। আমাদের সরকারের মূল স্লোগান, মূল স্লোগান হলো যে আত্মনির্ভর ভারত, আত্মনির্ভর ত্রিপুরা, স্বয়ম্ভর ত্রিপুরা, ঘরে ঘরে রোজগার। ইম্পর্টেন্ট কিন্তু, ঘরে ঘরে চাকরির কথা বলতেছি না, ঘরে ঘরে রোজগার। আমি যদি 20,000 চাকরি দিই, আমি স্বয়ম্ভর হতে পারবো? কে এর মাহাত্ম্য আমাকে আশ্বস্ত করেন যে 20,000 চাকরি এক বছর দিলে স্বয়ম্ভর হতে পারবে? স্বয়ম্ভর হতে পারবে? আচ্ছা, আমাদের স্লোগান, দেশের প্রধানমন্ত্রীর স্লোগান, ঘরে ঘরে রোজগার, আত্মনির্ভর। আপনারা জানেন, আজকে আমরা যেদিন ক্ষমতায় এসেছি এই রাজ্যে, আমাদের মাথাপিছু আয় কত ছিল? 1,00,444 টাকা। আজকে আমাদের মাথাপিছু আয় কত? 1,59,419 টাকা মাথাপিছু আয়। আপনারা জানেন, একটু আগে বলেছি, আমরা ভাগ্যবান, আমি কিন্তু 50-55 বছর ধরে রাজনীতি করি। আপনারা ভাগ্যবান, ভগবান দাসের মতো একজন এমএলএ পেয়েছেন দীর্ঘদিন বাদ, যিনি সব সময় এলাকার বিভিন্ন ইস্যু নিয়ে উনি সোচ্চার হন, is a good sign. Pandao amchaini lukurokni manjakmani bangmari belai mokolo kwlaithotok. Bureau Report, Chini Khorang.